Бзиара шәымаз, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы есымчыбжьытәи адырраҭара «Хра злоу». Декабр 3 адунеи зегь аҿы иазгәарҭоит зылшара ԥку ауааԥсыра рымш. Урҭ рҭагылазаашьа ҳтәылаҿы ҳалацәажәарц азы иахьа астудиахь дааҳаԥхьеит Гагратәи ареабилитациатә центр аҳақьым хада Валери Аҩӡба. Валери Алексеи-иԥа, бзиара шәымаз. Шәыбзиақәа, бзиа шәымазаап. Шәара аибашьра анцоз инаркны Гагратәи ареабилитациатә центр анапхгара азыжәуеит. Аус рыдыжәлоит зылшара ԥку ауааԥсыра, аибашьра аветеранцәа еиҳараӡак. Аинвалидцәа рпроблемақәагьы бзиаӡаны ижәдыруеит. Шаҟаҩык есышықәса ареабилитациатә центр аҿы ареабилитациа иахысуеит? Нас, ашықәсқәа зегьы еиԥшхом, аха иаҳҳәозар, 200-ҩык инаркны астационар ҳаихашьҭоу, астационар аҿынтә иоуҳашьҭоуп ихәшәтәны. 200-ҩык инаркны. Аха поликлиникагьы 1000-ҩык инареиҳаны, аполиклиникагьы аҿы иахысуеит ахәшәтәра. Уа аполиклиникаҿы, нас, Гагра дынхоит, уажәы дышьҭалар иҭахӡам, иара дааиуеит аҳақьым иҿы, абас, абас исыхьуа абриоуп ҳәа аниҳәалак аамышьҭахь, поликлиникала капельницақәа ҟаҵаны, егьи агәыр илаҵаны, убра физиокабинет ҳамоуп, егьи ЛФК ҳәа иҟоуп, иахьӡуп уи, лечебная физкультура урысшәала иҳәозар. Убарҭ зегьы дырхысны, массаж, уаҳа аҭахымкәан, массаж даараӡа ирыхәоит, зегьы ирҭаху массаж, убра напыла массаж ыҟоуп, егьи физиотерапевтический массажгьы есть. Убарҭ иҟақәоу зегьы дырхысуеит аҩны дшыҟоу. Уи ацхыраа иоур. Егьи астационар, нас, абжьы Тҟәарчалынтә дааит, Очамчырантә дааит, егьи Аҟәантә дааит, Гәдоуҭантә иаауеит, нас, убарҭ рызегьы ақыҭақәа рҿынтә иаауа, убарҭ рзыҳәа стационар ҳамоуп, 40 койка ҳәа иаҳԥхьаӡозар, аиарҭа 40. Рыхәшәтәрадагьы, рыкрыфара, уи зегьы. Уи ҳәарас иаҭахы, акрыфарадагьы дааит, уаҳа акгьы иҭаххом. Иахысны егьины ицақәоу рызегьы ҭабуп ҳәа, ҭабуп акәымзар, даҽакалагьы даҽак зҳәогьы ыҟаӡам. Иҟаӡам. Издыруеит сара, шәџьабаа адуп абри Гагратәи ареабилитациа центр, шәара шәыбзоуралагьы иара еиҿкаан, раԥхьаӡа акәны шәаргьы 1993 шықәса рзы еиҿышәкааит. Убри хәыҷык шәахцәажәар сҭахын, насгьы усҟантәи аҭагылазаашьеи, уи ахыбра иарбан ҭагылазаашьаз изҭагылаз, уажәы аремонт усурақәа аҭахума, ишԥаҟоу? Иаҳбеит абри ахыбра. Ишәгәаԥхеит. Иаҳгәаԥхеит. Изҳагәаԥха уи ауп, иара ԥыххаа иҟан, аиаша уҳәар еиӷьуп. Убра итәан Мхьедрион иҳазышьҭаз, Белый орёл ҳәа ус рҳәон дара ақырҭцәа. 90-ҩык. Аиҿахысра даараӡа иӷәӷәаны иҟалеит. Гагра анҭадырцәуаз ус иауамызт, абанҭ урывсны Гагра узалаломызт. Даараӡа иӷәӷәаны аахааиуп, аиаша ҳҳәап. Џьара хыбрак убас иамоуӡеит Гагра, иара ишаиуз. Ианаҳба убри, ҳҳәеит, абра иҟаҳҵап реабилитационный центр ҳәа. Урҭ ари асервис иаҳӡбеит. Ҳцеит ҳпрезидент иҿы, Владислав Григорьевич иаҳҳәеит. Абас, абас, абас игылоуп, уара уа иԥыххаа иҟоуп, ишәылшои ҳәа. Иҳалшоит, аколлектив рҭаххеит, ҳҳәеит. Дара рнапыла иҟарҵоит, напыла иҟаҳҵоит, ҳазегьы ҳнапыла иҳалшо ала. Усҟан ани Гагра анҭадыршәы аамышьҭахь уа асаркьоума, егьи атрубақәа роума, иахьабалак икажьын. Џьоукы аҩныҟа иргон, иашоуп, аха ҳара убас иаҳҳәеит, машьынак анҳау, иақәжьны иҳаманы, реабилитационный центр аҿы иҳаманы ҳаауан. Абас маи азы ихҳартит, 93 шықәса. Иахьатәи аҭагылазаашьа. Убас иҳадкылт раԥхьаӡаҵәҟьа. Иахьатәи, нас, уажәы аремонт ҳҳәозар, ремонт ҳаҿуп. Есышықәса уа, шәымчқәа рыла, ҳамчқәа рыла ҳаҿуп, аиашазы, аха 40, абри 40 койка ҳәа изаҳҳәо, уи аҳәынҭқарра иҳанаҭоит, текущий ремонт азы есышықәса иҳауеит, убра иара абазаҿы 200 койка амоуп. Иҳалшеит аренда ҳәа иуҳашьҭын, аренда аҿынтә абри акорпус зегьы ижәбо аремонт иара иаднакылт. Уи адагьы аналог шәара иаҿуп, аренда аҿынтә есышықәса аналог ҳшәоит, иршәоит дара аренда змоу, егьи, насгьы абри аԥшьацәа анаауо, дара ахәцәагьы убра иҟоу, аинвалидцәагьы, дара еибабоит, избасра тоже социальная, урысшәала иҳәозар, социальная реабилитациа ҳәа иҟоуп, дара аԥсшьацәагьы даараӡа ибзианы ирыдыркылоит, ицәажәоит, насгьы аҭоурых, Аԥсны аҭоурыхгьы дара рыла иаҳа еилыркаауа иалагоит, ираҳауеит. Убри даараӡа иаҳәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Бзиоуп, аха декабрь 3 аибашьра аветеранцәа рыдагьы зегьы зылшара аԥку ауааԥсыра ирымшуп. Уажәы ҳахәаԥшыр сҭахуп ҳҳәынҭқарраҿы иҟоу астатистикатә информациа, нас ҳаиҿцәажәара иацаҳҵап. Ҳаицахәаԥшып. Иахьазы Аԥсны иҟоуп 1066-ҩык аџьаинвалидцәа, убри аан 492-ҩык ироуеит асоциалтә тәанчахәы. Ишыхәыҷыз инвалидцәахеит 2353-ҩык ауааԥсыра. 37-ҩык Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡа иахҟьаны ргәабзиара ԥсыҽхеит. Иҟоуп Чернобыли Афганистани ицоз аибашьра иахҟьаны зылшарақәа ԥку ауааԥсырагьы. Аха зегь реиҳа ирацәоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра иахҟьаны згәабзиара ԥсыҽхаз. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 2757-ҩык аинвалидцәа. Иҳәатәуп иара убас, зылшарақәа ԥку рхыԥхьаӡара есышықәса ишацло атәы. Урҭ еиҳарак аибашьра аветеранцәа роуп. 1996 шықәсазы иҟазҭгьы 914-ҩык аинвалидцәа, иахьатәи аамҭазы урҭ рхыԥхьаӡара ҩынтә рыла еиҳауп. Убри аан иазгәаҭатәуп зегь реиҳа аинвалидцәа Аҟәа ақалақь ишырацәоу, нас ицоит Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа. Аԥсны инхо згәабзиара ԥсыҽу ауааԥсыра иахьа ироуеит категориа цыԥхьаӡа, 400 инаркны 2000 рҟынӡа категориа цыԥхьаӡа, аха еиҳа ироуеит аибашьра аветеранцәа. Шәгәаанагарала урҭ аԥарақәагьы абри ҳҳәынҭқарратә економикатә ҭагылазаашьа зегьы еилаҳкаауеит, аха иабанӡа изхо аинвалид абарҭ аԥарақәа? Даара исзыудыруп абри аҳәара, изхо, изымхо ҳәа. Излаизхои ҳазхәыцп хәыҷык, есышықәса иаҳбоит, есымзыла, мзыла, мзыла афатәқәа ишрызҳауа рыхә. Уи инвалид имацара изаҳагьы 2000 мааҭ мызкы изхарангьы дыҟаӡам. Имацара заҵәык иакәзаргьы. Аха аинвалидцәа иҳамоуп ҳарҭ иҭаацәароуп, ахәыҷқәагьы змоу. Ахәыҷқәа макьана ауалафахәы змоу, егьи астудентцәа змоу, егьи ашкол иҭоу ахәыҷқәа рымоуп. Нас ани 2000 мааҭ рыла иара ихәыҷқәа злаиааӡои? Иашоуп, льгота ҳәа уҳәозар, хәыҷқәак имоуп. Ахәыҷқәагьы ироуеит уи аԥара. Ааи, убри, ахәыҷқәагьы ироуеит, иашоуп, аха нас иахьа инармоуӡоз ыҟан зынӡа. Аха иахьа убас аҳәынҭқарра иалшо иалагеит. Ироуа. Есышықәса ишацырҵогьы уажәшьҭа иҳабаратәы ҳаҟоуп. Есышықәсагьы иацырҵоит. Аха имаҷума, ирызҳаума ҳәа уи аҳәара даараӡа ицәгьоуп. Измаҷугьы еилаҳкаауеит, еилкаауп. Аҳәынҭқаргьы еилнакаауеит. Аха иабантәаанаго аҳәынҭқаргьы? Уигьы ари социал программоуп. Уи иара ус иаауҭахханы 10 000 мааҭ акәзааит, 50 000 мааҭ раҳҭоит ҳәа уҳәеит ҳәа, иара абантәаауго? Иааугароуми, алыхгьы амазароуп. Излухои? Ҳара ҳшыҟаз жәдыруеит, особенно абри Чечня аибашьра анцоз, блокадаҿы ишыҟазгьы жәдыруеит, усҟан зынӡа ҳзынамҳәа ҳаҟан, иҟаҳҵозеи, иҟарҵозеи аҳәынҭқаргьы, иалшозеи? Иахьа иашоуп, аурыс ҳәынҭқарра ҳадгылт, егьит, урҭ ироуа, иара амилаҭ дуқәа, иаҳагьы аекономика иӷәӷәаны измоугьы, урҭгьы проблемақәа рымоуп иӷәӷәаны аинвалид иҿынтә. Аха ҳарҭ иҳалшола абас иҟаҳҵоит ҳәа сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра уи ирыгнажьӡом иалшола. Уи нас џьара ахәшәтәрагьы дыршьҭозаргьы убас иҟоуп, уа аԥарак алхны егьины дыршьҭоит. Уигьы цхыраароуп. Уигьы цхыраароуп. Уи аԥарала даараӡа ирацәахоит. Уа Урыстәыла ус илақәа ԥшӡоуп ҳәа дрыдыркылаӡом. Аԥара ушәароуп зегь дыроуп. Аԥара иабааигәа иара инвалид? Ган рацәала ацхыраара рымоуп уи аҳәынҭқарра аганахьала. Уи ирылшо ала аҳәынҭқарра иагнажьуеит ҳәа сгәы иаанагом, аиашазы. Аибашьра аветеранцәа рфонд ахь абиуџьет усзуҩцәа зегьы ироуа алафахәы аҟынтә апроцент иршәоз хәыҷык иацҵан. Шәгәаанагарала абри аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иус дуума? Ҳәарас иаҭахи, уи иара уазхәыцыр, даараӡа идууп. Издуу ҳәа иара ԥарала уамак идумзаргьы, аха процентк ахьыҟаз акы-бжаки аҿынӡа иҩаргеит. Нас афонд алшарақәагьы ацымлеи? Афонд заработной платы ҳәа иҟоу, бюджетных организациоума, бюджетная организациоума, егьи акоммерческий организациақәа роума, рызегьы нас абри убарҭ рҿынтәгьы рахьабалак аҿынтә акы-бжаки процент фонд инвалидов ҳәа уахь иршьҭоуп. Уажәы иҭкааны ҳрылацәажәеит аибашьра аветеранцәа, аинвалидцәа, аха иҟоуп егьырҭ агәыԥқәагьы, урҭгьы ҳхашҭыр иашаӡам. Згәабзиара ԥсыҽу ауааԥсыра егьырҭ акатегориақәа, убырҭ ирыԥсыхәои, урҭ еиҳа аҳәынҭқарра иадгылоит, ацхыраара рырҭоит, иашоуп уи аибашьра аветеранцәа, аха егьырҭгьы рҭагылазаашьа бааԥсуп. Ибааԥсуп, иашоуп, аха уа иаҳҳәап ус нас, абарҭ чымазарала инвалидра зауз, акгьы, даниз инвалидра заузгьы, уара зегьы еиԥшымзар ҟалап. Изеиԥшым уи ауп, изылшо дыҟоуп аҭаацәа рҿы. Игәасҭаша ыҟоуп. Аха аҭаацәа зегьы змамгьы ыҟами? Убри аҿынтә убарҭ раԥхьа игәаҭатәуп. Абарҭ аҭаацәа змам, егьи ицхыраара даҽа џьара излымшо. Убри аҳәынҭқарра иҟанаҵо маҷӡам, ҳҳәап, ирылшала. Аха иара ҳажәларгьы хәыҷык игәарҭароуп убри. Аҳәынҭқарра аҿынӡа инеиуа, абарҭ акоммерческие организациақәа рҿынтә, аналоговый рҿынтә инеиуа, убрантәи ихыхны, абарҭ излымшо рҿынӡа инаргоит, аҳәынҭқарра иҟанаҵоит убри. Аха уажәы ҳазхәыцп, иашазы, уажәы нас гостиница змоу рацәахеит ауаа, егьи адәқьанқәа змоу рацәахеит. Урҭгьы рыхәыҷқәагьы, рҭаацәа рҿгьы, иашоуп, ачымазаҩцәа ыҟоуп, аинвалидцәагьы ыҟоуп. Уажәы нас акгьы змам иҿы инвалид дыҟоуп. Ушьҭа абарҭ зегьы еидкыланы излаҳӡбари? Абра акомиссиа аус ауроуп, игәарҭароуп. Абри иара ихы дацхраартә дыҟоуп, иан длыцхраартә дыҟоуп, иҷкәын дицхраартә дыҟоуп, егьыс абас иԥҳа длыцхраартә дыҟоуп. Аха ари егьызмамҵәҟьа аҳәынҭқарра иаҳа убрахь идәықәҳҵап, абри афонд иҳауа ҳарҳәар, акомиссиа аҿы инаганы убри иаҳа иашахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас абизнес злаку ауаагьы, Абизнес злаку уажәы есышықәса иаҳбоит, иаҳа ирызҳауеит, Аллаҳ иџьшьоуп ҳәаратәы, есышықәса иацлоит абизнес зку. Абизнес аҿиаразын иҟоуп аҭагылазаашьа. Аҭагылазаашьа ус иҟоуп. Уаҩык дуԥырхагаӡам, аҳәынҭқарра уԥырхагахаӡам иуцымхраауазар, са излазбо ала. Зылшара ԥку ауааԥсыра ҳанрылацәажәо, сгәаанагарала, зегь реиҳа ара азҵаара хадоуп, ауааԥсыра ишрыдыркыло урҭ аинвалидцәа, уи ажәа уамак ибзиам, аха шәгәаанагарала убыс апроблемақәа цәырҵуама? Абра исҳәар сҭахуп, аиашазы, абри даараӡа проблема ӷәӷәоуп ҳәа сҳәаргьы схиашам рацәахоит. Ну, иара иҟамзаргьы ҟалаӡом, абри Нала биҳәеит, абыржәы аҳәынҭқар дуқәагьы рҿы убри иҟамзар ҟалаӡом. Аибашьцәа рҿы, зегьы еидкыланы ҳрылацәажәозар. Ҳралацәажәап. Инвалид ҳәа ҳҳәозар, ари аибашьра аан ахы ӷәӷәаны зауз патриотуп. Илшаз ҟаиҵеит, ахьаа ӷәӷәаны иоут. Абни уивсны узбацо? Иашоу иара? Абри ажәа иацәыԥхамшьаратәы избаҟаҵатәу? Избаҟаҵатәу, ажәлар рҿынӡа инагатәуп убри. Иҳәатәуп, ажәларгьы нас рхалагьы ирымбои? Уажә сара еиҳараӡак аҿар рзоуп изысҳәо. Аҿар, ани, акрызхыҵуа ақәра-зықәра неинагьы аибашьра збаз, уи итәы иаҳа имариоуп. Аҿар рҿынӡа инагатәуп, иҳәатәуп, абри уивымсан, ари иқәрагьы ыҟоуп, уи адагьы абас ахьаа иуит, иахьа уара иумоу зегьы, абри иара ибзоуроуп, абри уи аҩнаҭа ирҳәароуп, уи аҳәынҭқаррагьы идеологиа ҳазырҳәо уигьы иҳәатәуп, абри аҿар ашкол аҿы иахьнеиуагьы убри ираҳҳәатәуп, абри днаганы инвалид ҳәа ҳҳәоит ушьҭа, нас абри днаганы дырцәажәатәуп, егьи дырдырбатәуп, абри илшазгьы ҳәатәуп, ашкол аҿы ирдырроуп. Убри аҿынтә хықәкы амазар ҟалап ҳҳәынҭқарра. Егьи ҳажәларгьы хәыҷык игәарҭароуп. Ирбароуп, саргьы сыҟан иҳәоит, аха уара ари, уара уҟан, бзиахәуааит, аиааира абираҟ ҩыџьарагьы ихушьеит, аиашоуп, иулшазгьы рацәоуп, аха ари уара абизнес унапы алакуп, ари излымшо иоуп, хәыҷык дгәаҭатәуп, машьынала уиасуазар уивымсын, иҟауҵароуп ҳәа идуҵаргьы угьиашаӡам. Ну, иаҳуалу, ҳаргьы иаҳуалу рацәоуп. Ажәлар ируалу рацәоуп, дгәарҭароуп, хәыҷыкгьы патула, намысла изныҟәароуп. Ҳара ҳлаҿцәажәеит ассоциациа «Инвасодействие» ҳәа хьӡыс измоу ахеилак аусзуҩ лгәаанагара ҳҭнықалақь аҿы изеиԥшроу аҭагылазаашьа зылшара маҷу, зылшара ԥку ауааԥсыра рзыҳәан. Шәааи ҳалзыӡырҩып уи илҳәаз, нас иацҳҵап ҳаиҿцәажәара. Ақалақь ахь уцәырҵыр, абанк, убри џьаргьы иҟаӡам, ма маҷны иҟоуп. Ауаҩы, нас, убыс проблема ыҟоуп, аколиаска иақәтәоу иахьиҭаху дызнеиуам, уи азыҳәан уи абра собес, абри абраҵәҟьатәи собес аҿы хыхь ауаҩы дызхалаӡом, даараӡа ицәгьоуп. Апроблема апенсиа роурц азыҳәан, акомиссиа ныҟәо, убарҭ азакәанқәа даараӡа иажәхьеит. Абжьааигәа иҳаԥшааит, убри изықәныҟәо ҳәа ирымоу, убри ыҟоу, абри аҳәап апенсиа азыҳәан акомиссиа зықәныҟәо ҳәа. 1948 шықәсазы Сталин инапы зҵаҩ иоуп, убриоуп иҟоу изықәныҟәо ҳәа, уаҳа рымаӡам. Убригь уаҵәҟьагьы акомиссиаҿынтә ирҳәоит, закәан ҿыцк ҳарҭар, избан акәзар, 48 шықәса уажәы кырӡа ҵуеит. Асмаҭ Кәыҵниа еиуеиԥшым апроблемақәа дырзааҭгылеит, раԥхьаӡа иргыланы проблемас иҟоу ақалақьқәа рҿы, ақалақьқәа, ақыҭақәа рҿы хабалак идыргыло аргыларақәа ҿыцқәа рҿы урҭ апандусқәа ҟарҵоит, аха егьырҭ иҳамоу ахыбрақәа рҿы ус иҟаӡам аҭагылазаашьа. Шәара шәышԥахәаԥшуеи уи азҵаара иҟаҵатәуи уи аиӷьтәразы? Иашазы ипроблемоуп. Изпроблемоу иоуп, нас абра иаҳдыруеит, есышықәса иацлоит ҳҳәеит аинвалидцәа. Зшьапы ибгоу, егьа динвалидзаргьы, дызныҟәо дыҟазаргьы, уи дыхәнап ҳҳәап. Аха ари аколиаска иақәтәоу уи абарҭ амардуан аҿы дызхалаӡом. Убри аҿынтә иҟоуп иара пандус ҳәа иахьӡуп. Подъёмникқәагьы специально есть. Аха убарҭ иахьа реиҿкаара, ихагылоу, уаанӡа ахыбра ахьыҟаз аиҿкаара иуадаҩуп. Игәарҭароуп акомиссиаҿы, абра акомиссиа зысҳәо, нас, агород архитектура ҳәа ахьыҟоу идыргыло аҿыцқәа рҿы, убри игәаҭатәуп, иургылозар иахьа гостиницагьы акәзаат, акгьы адәқьан аума, акгьы даҽакы аума, игәаҭатәуп, ианеиҿукаауа аргылара уаналаго, убри гәаҭаны иҟоумҵакәан, проект ҳара иҳадҳкылом ҳәа рҳәароуп, убас иҟаҵатәуп. Уи анормақәа ыҟоуп, аха Уи нас, иара иашоуп, уаагьы затратақәа ҭаххоит, уа ԥаралагьы имаҷӡам. Аҟаҵара ус имариаӡам, иара аха ахылаԥшра аҭатәуп. Ахылаԥшра аҭахуп иара. Ихыҟақәамыз, иахьа ихалагазгьы збоит, издыруеит. Даҽа проблемак дазааҭгылеит Асмаҭ, акомиссиа аԥҟарақәа. Уи, убри еилыскааит ибҳәан ала, значит, иашазы, есышықәса иара ирыԥсахуеит Урыстәылагьы, аҳәынҭқаррақәаҿы ирыԥсахуеит, аха иаанхаз акы заҵәык убри даараӡа иаҳгәаԥхом ҳазегьы, иара изгәамԥхо раԥхьа инаргыланы зшьапы хҵәо иоуп. Зшьапы хҵәо знапы амам уи ишазымҳаугьы ҳдыруеит. Аха есышықәса убра акомиссиаҿы днеироуп. Иауеи, убриҵәҟьа ҟәыхтәуп. Егьирахь сара, нас, сара хәыҷык хара, сара спроблема, иара проблема еидыслаӡом. Иаҳбоит, убри есышықәса убра анагара зшьапы змам. Иашам. Иԥсы ахьынӡаҭоу ирҭароуп убри аинвалидность. Второй акәзар, вторая группа, первая акәзар, первая группа. Иауеи. Можно пересмотреть третью группу. Сырԥырхагои убри аиҭакрақәа убра алагаларазы? Убри проект ҟаҵатәуп. Ҳаизара, ҳажәлар реизараҿы инагатәуп убри апроект. Иҟасҵараны иҟада убри? Ҳазегьы. Агәабзиарахьчара аминистр? Агәабзиарахьчара аминистррагьы, асоциал министрра. Убарҭ рызегьы еидгыланы ируалуп. Абри аинвалидность определение ҟазҵо, убарҭ ируалуп, проект ҟарҵароуп. Есышықәса изҿу акоуп, убри ак инаргӡаат, инаганы ажәлар реизараҿы, инаганы апроект ҟарҵар, убас сгәы иаанагоит, ажәлар реизараҿы ишадыркыло ҳәа. Уажәы ишәсырбарц сҭахуп анҵамҭак, уи изкуп зымчқәа маҷу, аха убри аан агәыӷәӷәареи, нас алшара дуқәа иаазырԥшуа арԥыс Ҭемыр Ҷанба. Ҭемыр Ҷанба 26 шықәса ихыҵуеит иара, иқәразы дызхьӡахьоу маҷым, имоуп ихатә бизнес, иара убас дрызҿлымҳауп Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәагьы. Ҭемыр авторс дамоуп Аԥсны ру ҳәа зыхьӡу асаит, уи иабзоураны ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ауаажәлар ирылаирҵәоит. 20 шықәса анихыҵуаз иӡбеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет дҭаларц, аԥсихологиатә факультет алихит. 20 шықәса ансхыҵуаз сара убри азанааҭ алсхит, сара исзааигәоуп убри гәыкала, схы иҭысҵар сҭахын, иалсхит, аха аҩбатәи акурс санбаз, схәыцуан иасҵои уаҳа ҳәа. Абас фирма аасыртын, аусурагьы салагеит. Ҭемыр изанааҭ алхраҿы аныра ҟанаҵеит 15 шықәса раԥхьа ихьыз амашәыр. Ашкол ахь дышцоз амашьына исит. Иҭынхацәа акраамҭа иԥсы аанхоит ҳәа иҟамызт. Аҳақьымцәа ирылшеит аԥсҭазаара изырхынҳәра. Убри аахыс Ҭемыр илшарақәа маҷхеит. Аԥсихолог изанааҭ алихит иара иеиԥш агәаҟра иақәшәаз ацхыраара рыҭаразы. Адунеи хәаԥшышьа ҽакуп, аԥсҭазаара агьамақәа рацәоуп. Угәы каумыжькәа уанҭыҵ, зегьы еиуоуп. Ухшыҩ ус руны инауҵа, иузамҵогьы аӡам. Ҭемыр игәҭакқәа рацәоуп, дгәыӷуеит урҭ рынагӡара илшап ҳәа. Убри аан иҳәоит, ауаҩы ахшыҩ имаӡар илымшо ҳәа акгьы шыҟам. Ҭемыр иҭоурых џьоушьаратә иҟоуп, иара иеиԥш иҟоу даараӡа имаҷуп, зшьапи знапи еибгоу рахьтәгьы. Уи инадҳәаланы ҳалацәажәар сҭахуп даҽа проблемак, ихадоу ҳәа сгәаанагарала, усурала реиқәыршәара. Иҟоума убас Аԥсны аҭагылазаашьа? Еилыскааит, еилыскааит ибҳәо, Нала, уи нас абри Ҭемыр иеиԥш иҟоу имаҷӡам, аиаша сҳәоит. Имаҷӡам. Измаҷым уиоуп. Иара аибашьраангьы аахаз, ус ҳҳәозар, позвоночник ахы заахазгьы изымныҟәо даараӡа ирацәоуп, колясочник иаҳҳәозар. Хшыҩла еибгоуп, рнапқәагьы еибгоуп, аус ауеит, егьи, избасҳәари, ирылшогьы маҷӡам. Убри аҿынтә аҳәынҭқаргьы игәанаҭароуп, егьи, избасҳәари, абарҭ акоммерциа знапы алакугьы гәарҭароуп. Абри аҷкәын акомпиутер дадтәалоуп, идыруеит, акомпиутер итәы уажә иахьа акомпиутеризациа ҳәа рҳәоит, производство ахьыҟоу зегьы компиутер ыҟамзар ҟалаӡом. Убра днаганы днартәар, ауалафахәгьы иоуеит, егьи, иаргьы даараӡа џьоук раҵкысгьы аус иугьы ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҭаху рацәоуп. Аха алшара егьамоуп иӷәӷәаны. Аҷкәын дыҷкәыноуп, ахы ӷәӷәаны иоут. Аха иахшыҩ аҭыԥаҿы иҟоуп, избасҳәари, ажәлар дгәарҭароуп, дырбароуп, ицхраароуп, ивагылароуп, абас, абас, уара абри улшоит, уааи, уҳадгыл, абри аус адула ҳәа иарҳәар. Убри илшаз, изылшогьы ыҟами, аҷкәынцәа иаагатәуп. Аха абни аахаз усҟан аибашьра анцоз, ирхыҵуан 30 шықәса, 40 шықәса зхыҵуаз, 50 шықәса зхыҵуаз, иахьа 80 зхыҵуа дыҟоуп, егьи 70 шықәса зхыҵуа дыҟоуп, 60 шықәса зхыҵуа дыҟоуп. Уи уажәы социально обеспечить его работой невозможно, иаша ҳҳәап, нас уи иаргьы ахьаа ӷәӷәагьы ицәырҵт. Уи иҭаху ажәлар дгәарҭароуп, внимание ирҭароуп, егьироуп, аха аҷкәынцәа гәаҭатәуп. Аҷкәынцәа абри изылшо ыҟами, аҿар гәаҭатәуп. Убарҭ гәаҭаны аус руо, ирылшо аҿы иузнагар, аҳәынҭқаррагьы ацхраа иоуеит. Иаҳа имаҷны иҭатәхоит, аиаша уҳәар еиӷьуп. Егьырҭ аҳәынҭқарра азынгьы ицхыраароуп, Ацхыраара, иара изынгьы ицхыраароуп, иуацәа рзгьы ицхыраароуп, иҭаацәа рзы ицхыраароуп. Убри гәаҭатәуп. Ҳаиҿцәажәара ахыркәшамҭаз сшәызҵаар сҭахуп, шәгәаанагарала, зегь реиҳа ихадарои, зылшара ԥку ауаҩы изыҳәан, аҳәынҭқарратә цхыраара акәу, мамзаргьы ауааԥсыра дышрыдыркыло акәу, урҭ рыцхыраара акәу, мамзаргьы уи рызегьы еизакны? Убас сгәы иаанагоит, раԥхьа инаргыланы абри аинвалид ҳәа заҳҳәо ажәлар дрылагылоуп. Ажәлар. Ажәлар хнеиуа днеироуп. Егьи, исбасҳәари, дгәарҭароуп. Дгәарҭароуп захьӡу иоуп, внимание ирҭароуп. Абыржәы нас зшьапы ибго, знапы ибгои, ари наҟ, нас, исбасҳәари, уара наскьаганы, наскьаганы дургылар ҟалаӡом, излымшо. Еиҳа внимание иуҭароуп изакәу иоуп, иара џьара днаганы дуртәароуп, егьи, исбасҳәари, иахьа жәахаала уиацәажәароуп, џьара иугәамԥхо акы ыҟазаргьы. Ажәлар рҿынтә еиҳа дызхәыцуа, ацхыраара зҭаху, иара ибоит ажәлар рҿынтә ишиҭаху, ишибо идыруеит азы, наҟ днаскьоугар иашаӡам. Дгәаҭатәуп. Еиҭасҳәахуеит, уивамсын. Иулшо игумыжьын. Аҳәынҭқарра иалшо ҟанаҵоит, уи еиҭасҳәахуеит. Изыҟанаҵо уи ауп, иҟанамҵаргьы ауӡом, потому что иаргьы уи иҳәоит, сара исылшазгьы абри ауп, исышәымҭаргьы ҟалом ҳәа дуҿагыларгьы ҟалоит. Аха ажәлар рҿы уи дызнеиӡом иара. Ажәлар рҿы, шәара ажәлар шәааи, шәсыцхраа ҳәа изыҳәаӡом. Уи иҿынтә ажәлар игәарҭароуп дара рхала. Ҩыџьа хгылоугьы, хҩык хгылоу абра данырбалак, ивамсароуп, амҩаҿ данызар, дашьҭырхны дыргароуп, убанӡацо ҳәа иаҳәатәуп, егьи. Ирылшо ала, ирылшо ара ивсыр ҟалом. Убас сгәы иаанагоит. Шәҭахуп, ҳара ауааԥсыра иаҳуало. Иаҳуало рацәоуп, иҳалшогьы рацәоуп. Аҳәынҭқар аҵкьысгьы иҳалшоит. Ҳалагар иаҳҭаххар. Иҳалшо рацәоуп, уи аҿынтә иаҳҳәоит, аҳәынҭқарра нас уи ибеиахаат ҳҳәоит, егьи ацлаат, амал аиуаат, усоуп изыхәҭоу, аха зегьы изырхьӡом. Аха ажәлар ааигәара иҟоу игәарҭароуп раԥхьа инагыланы. Валери Алексеи-иԥа, ари аҵыхәтәантәи азҵааран, иҭабуп идуӡӡаны аамҭа ԥшааны шәахьҳзааиз, шәусура кажьны. Иҭабуп шәарҭгьы шәахьсзыӡырҩыз. Ҳтелехәаԥшцәа, абри ала ҳдырраҭара хҳаркәшоит, астудиаҿы дсасны даҳҭан Гагратәи ареабилитациатә центр аҳақьым хада Валери Аҩӡба. Ҳрылацәажәон зылшара ԥку ауааԥсыра рызҵаарақәа, рпроблемақәа. Абри ала абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәоит иааиуа ахәашазы.